Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu nyadi endang munyi ku aku. Aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi taja pan nyau nadai mayuh sama bela dua asai aku cherita ke bisi tinggal ba Dian Linang enggau Panggau Pengingat tu tang nya meh dulu dep ajak ka aku ngambih ke tu ila baru ku ka bejalai ke siti siti cherita. Enti kita setuju enggau siti cherita ba siti channel ila aaa nyadi ka baka nya gaga aku tang enti ku datai baru aku nyambung cherita ke siti nya aaa nyadi nguji ka ngaga baka nya. Meda baka ni penyamai bala peninga enti nitih ke peminta bala kita. Enti kita ka ninga cherita ke dua de pejalai ke sekali ke tu aku ngenatai ke dua ga. Tang enti kita ka siti tembu ke dulu ambih baru nampung enggau cherita bukai aaa baka nya. Nyadi udah tu aku ka ngaga baka nya. Yah ngambi ke enda mayuh enda muai peluang nyadi. Penatai aku ke ngalih ari tu ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 38. Nyadi tusun ke 37 cherita tu deleka ka aku naka Umpau enggau bala iya. Iya ke enggau tu Junan, orang rumah sida Junan bisi mega enggau nyadi rumah Ulau enggau rumah Lajang depadahka Umpau datai ngagai rumah sida iya kia iya nya rumah Ugap. Kenu ko laban sida tu ka debai betulung ngalahka munsuh iya ke udah ngalah ke rumah sida Ibung. Nadai disangka rumah sida Ibung tu bisi diserang munsuh tauka bisi dikayau munsuh. Laban kenu ku cherita, sida tu lama udah nadai dikayau orang. Tu nyau bisi baru. Ukai enda sida ke udah bebalas suba Bisi ke tu datai baru nyau ngangus ke rumah nunu rumah sida iya. Nyadi bala sida Junan udah datai ba rumah Ugap dia. Nyadi sida nya berandau. Naka meh apai indai entua Junan nyamai disebut baka nya. Kenu ko nadai oh entua iya, iya ke ba rumah nya. Kira tanah entua, entua meh baka nya neh. Ba rumah nya kenu ko cherita. Nyau nyabak meda penatai Junan. Ngai nyadi enda nyabak. Pengudah Junan nya ke ngemai keleman pulai, iya nadai nemuai kia, empai nemuai, empai hari nemuai meh nya. Tang utai ke nyadi rumah sida iya dalah ku orang kati ku enda nyabak. Uhh jai amat nasib. Nyadi orang ke jadi enggau sida serumah ditemu orang rita nama enda chukup berani sereta kering tang nya ga dalah ku orang. Dini enda tusah ati deh ngena utai ke bekenya nyadi enda deh sadang. Nyadi kenu ko anang irau meh apai. Pia deh ko Junam. Bala iya dapai ke meh laban kebuah pia jaku mentas ukai semina apai ngada kitai aja tauka enggau ke apai. Tu bala iya bala aya sida keleman meh nya. Orang ke ba rumah nya suba. Iya enda ngasuh irau. Tu aku udah datai ditu. Mansang bebalas meh tu. Ila meh kita meda munsuh iya ke ngachau kita nya. Enti iya temu sida iya dangus ke rumah bakang kita nya. Ngambi ke bela ngasai asai ni angus rumah. Pia ne ko. Nyadi diatu bedau meh laban ka ngaga pendiau endur bala ngambi ke manah agi taja penya. Udah laban udah bisi endur deh. Gaga ke dulu pendiau endur sida tu kenu ko. Laban bala sida Junan udah datai mayuh orang bukai ke datai debai umpau laban ne sigi bai besaup ngaga pendiau sida tu dulu. Nyadi nama deh sekali tu sida enda jauh ari sida umpau ngentak dia. Bela ba emperan nya nyau begulai enggau sida umpau bala sida tu kenu ko nya. Nyu enda jauh sida tu. Nyadi gaga meh laban ke nyu bisi begulai enggau orang mayuh nyadi umpau pe enda kurang kering berita umpau pe enda enda mega bangat temu orang meh berita umpau tu deh ukai tak baka orang mensia sengapa kenu ko nyu begulai dia. Nyadi enti sema Junan nadai pulai ngagai menua sida kin umpau ke bisi endur sida bekering pia neh laban dua iko tu mensia ke sama bela bisi orang nulung pia ku sida. Nyadi sida bisi pengaga udah ke diau dia. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah Ibong nya suba iya ke agi idup Inang Legai Jayan. Lubo enggau Jambi. Nyadi Lubo enggau Jambi tu umbas iya ga pengering nya, nya orang ke datai ngagai menua sida iya jadi enggau Gayung enggau Lita maya nya. Nya ukai ukai sida serumah nya. Nya kira orang bebini ke iya kenu ko nya. Malu amat dua iko tu suba enda tekering ke rumah nya. Agi ke seduai sama serumah seduai tu. Bini jadi ngurang serumah dia ka. Tang meh enda tekering ke rumah nya. Rangkal seduai besai endal. Kati ku enggau, ukai nya nitih ke rangkal deh. Utai ke delaban kitai mit pun orang nya enti iya bisi orang nulung nadai enti iya bisi orang nulung nadai meh nya ulih laban ne pia ku kita. Iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya begaga ke rumah besaup. Enda lama laban bala ke mayuh tak nadai pengelama. Sida iya ngaga ke rumah ke nembiak rumah Ibung iya ke agi idup suba. Tuai rumah Ibung udah mati. Nyadi kenu ku cherita da asuh sida nyadi tuai rumah nukar rumah tuai rumah Ibung suba iya nya Inang. Tuai diatu tuai rumah Inang. Enda ga sida tu tak begulai sekali lalu betuai ke ugap. Nya laban sida tu enda betampung deh. Nyadi siti tuai rumah meh. Tang sida iya nadai mayuh kenu ko. Ngarap ke bala sida Gayung sida Lita tu beranak beteresak meh ila. Nya. Nyadi tembu meh pengawa sida ke berumah diatu sida iya. Nyau nguji ka berandau ke pengawa ke begiga ke munsuh iya ke udah bisi puni sida kia. Tu endang pengawa orang kelia. Anang irau da enti kitai mati laban munsuh maya nya. Laban kebuah anang irau orang pen pia meh kada mati ga laban kitai. Nya alai utai ke baka nya enda tau dikirau ke enda. Tang enti iya orang ke baka sida Junan baka sida Umpau nya mati laban munsuh, nya baru deh tau alit ati. Laban nya orang ketegal, orang ke batu, orang ke tulung antu. Enti nya alah baru orang alit ati deh. Nyadi enti kitai nembiak redak baka kitai tu enda alit ati deh laban nya sigi orang ke pama mansang betemu kitai sigi bebunuh iya munsuh. Enda ika ngalau, enda ika nanya ketawa agi deh. Sigi duko kena nanya. Nya iya munsuh. Kenu ko. Nyadi nama deh sida iya lalu baum udah setuju magang enggau aum ke digaga sida iya. Sida lalu nimpuh ni maya ke patut endur ke chukup ngering diri. Sida pan lalu nurun. Baik kita laju tu cherita tu ngambi ke jampat agi. Nyo nama deh nurun sida iya kenu ko cherita. Nadai utai deka nangika agi. Laban kebuah sida tu ngerumban nurun, nya ga ukai nya orang rumah Ugap nya aja nya. Ukai nya orang rumah Ibung aja nya. Ingat kita rumah Ibung tu suba udah udah mati deh. Tuai rumah udah mati. Nyadi badu kita nyebut rumah Ibung neh. Laban diatu nyau udah tukar ngagai Indang deh. Au tuai rumah Indang diatu neh. Nyadi kenu ku cherita sida iya begulai enggau tuai rumah Indang nadai entu lama ngaga timpuh udah utai nya tembu bala sida iya nyu udah bisi pendiau orang ke ditinggal ngibun rumah endang sigi udah dagih sida iya pan lalu nurun. Nyadi bejalai meh sida tu napat ke bekau munsuh bekau nadai bekau kaki udah nadai da peda udah lama tang bekau pantap jalai ke tengah sida sidi belama. Dini bisi meda kayu ke dipantap orang ke bisi jalai orang kin kitu. Dini tau nadai mantap utai enti nengah jalai deh. Bisi nya ke titih ke kenu ko. Nyadi enda berasai sida inya udah ngalih ngagai menua munsuh. Nyadi datai sida ba menua munsuh kenu ko cherita sida tu tadi lalu berati ke utai ke ba menua ke dipansa sida iya. Nyadi semua utai tu nang sigi orang ke sigi udah teleba ngayau tu laba sida umpau. Sida Junan orang udah teleba, teleba ngayau. Tang Umpau enggau Junan enda iya ulih beratika bekeni orang ke ngembuan menua nya enti iya bisi kering tegal. Enda seduai tu ulih beratika utai nya. Nyadi orang ke nemu beratika utai ke baka nya kenu ku cherita iya nya endang sigi tuai rumah Ugap. Tuai rumah Masam nemu dah nya. Kenu ko nemu beratika bekeni ko menua anti bisi dikembuan orang ketegal kering. Nyadi sida iya mansa temuda kenu orang bumai kenu ko cherita da peratika magang. Sida iya meda tunggul tebang ke digaga orang nya tak tinggi. Temu sida iya, bisi orang kelandik ngereja pengawa dia. Enti ukai orang kelandik ngereja pengawa, enda tunggu tebang nya tinggi deh. Enti baka orang bumai, kayu pama liat da baruh ditu ke atas gi tebang deh lemi gi. Nyadi enti ukai orang ke pandai, orang kelandik enda ulih ngereja utai nya. Nyu digaga ku orang tempara endur nebang tinggi nya din deh. Ari nya sida iya nemu orang ke menua nya bisi pengelandik. Nyadi pia mega sida iya datai ke semak endur langkau umai orang kenu ko sida iya berati ke langkau umai. Dia sida iya meda langkau umai tak tegap degaga orang. Nemu meh sida iya umbas iya orang kitu. Pia deh ko. Udah nya sida berati ke bekau kaki ba tanah kering. Nyadi enti nadai orang ketegal kering diau ba menua nya, ba tanah kering nadai bekau kaki. Enti tua tu ngilik nadai bekau deh. Tang pama tak bisi lenggam-lenggam ba tanah kering. Reti nya bisi utai deka nangi ke diau menua nya. Enda tau enda belubah, enda tau enda bejimat. Pia deh ko. Ha nyadi nama deh sida iya udah depadah ke ugap enggau masam belubah kitai. Pama utai tu nitih ke pansik. Penemu aku. Pia deh ko. Masam enggau ugap. Nyadi amat meh kitai tu bisi raja berani, bisi orang ke dikarap enggau kitai. Tang utai ke enggau kitai besatup tu deh pelaba ke enti kitai nyau ngenatai kediri ba menua orang tu. Bisi enda kena kitai meluh ke tungkul idung. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko sida tu tadi lalu majak ke pejalai enggau naka pengelubah enggau naka penyimat enggai ke orang dulu nemu laban utai ke dipeda nyau nyelai-nyelai. Kenu ko cherita. Nyo nama deh sida tu datai ba puting rumah orang lalu ngelalai kediri. Mayuh sida tu. Tang meh nya meh laban bela pintar pama bela ka ngulih pangan diri. Datai di rumah ngelalai kediri ka perut rapa tat meh dia. Ka meda orang ke mandi ni pengering orang ke diau ba rumah nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida ke diau ba rumah nya chukup maya mandi lemai sida iya mandi magang-magang. Maya sida ke mandi, dia sida iya meda orang ke mandi amat tak penuh ukir belakang, pantang belakang orang tu. No. Tak. Bisi 4-5 iko sida ke penuh ukir belakang. Kenu ko. Nya tentu tu orang ke kering tegal. Pia deh ko sida tu. Enda patut ukai tu. Nadai orang bukai nya bisi ukir. Tubuh orang nya besai. Pala orang nya besai. Pia deh ko. Nyadi belakang deh peda besai amat. Pia ku sida tu. Tu meh ke enggau besatup. Pia ne sida ke berati ke nya. Nyadi kenu ku cherita tuai rumah Ugap enggau tuai rumah Masam meda nya amat nyukat keleput. Kenu ku meda pengering bisi 4-5 iku orang ke bepantang belakang ukil ku kitai ndai pantang ku kami kelia. Penuh belakang lengan betih. Nyadi da pelaba sida iya tu. Kanto tu ku sida iya. Aku ka ngagai nyebut bansa ditu deh. Tang nya nyu ditulih dia tu bansa kanto. Iya ke mayuh ukil baka nya. Pia diko. Nyadi enti nitih ke kelaung ke tu anang nyebut bansa deh. Laban kitai nyudah begulai ditu. Ni nemu bisi enggau kitai begulai dia enda nyamai ati ne pia iya. Au anang. Taja pia tu utai kelia tau. Nyadi kenu ko cherita udah sida ke nyubuk nya tadi sida perlu nenggelam kediri lalu nyurut kediri nganti orang nya ke pulai mandi endur sida iya ka nikal ngagai ukai nikal nya endang sigi langkau pemansuh endur sida nganti hari ke malam. Nyadi tu tadi endur sida iya nyubuk orang ke mandi. Tu ukai langkau pemansuh laban sida nyubuk orang ke mandi dia. Langkau pemansuh sida jauh agi ari nya kenu ko. Nya udah temu meh ditu meh menua orang ke kering. Orang ke tegal pia ku sida iya nya. Beran udah orang nya pulai nya baru sida iya meda amat mayuh orang dia. Tak enggai pupus-pupus mandi. Nyadi sida ke lima iko tegal kering besai dipeda nya tadi tumu nurun mandi tadi. Nurun kai tang melaun mandi, nurun tumu, nyadi pia mega pulai sida lima tu laun nyau pengabih orang baru sida lima tu pulai. Kenu ko cherita amat pama sida lima tu ati bekenya neh. Kenu ko cherita sida lima iko tu endang manuk sabung rudup, manuk sabung tuai rumah rudup. Nyadi tuai rumah Rudup tu kering ke ari sida lima iko, kering ke ari sida lima iko tu. Tang manuk sabung iya tu kering mega rangkal iya peda endang bukit ukil endang mayuh pantang sebelah belakang sebelah betih sebelah pah. Kenu ko sampai rekung bisi pantang orang tu. Haa nyadi nama manuk sabung Rudup tu kenu ko cherita sebut kitai dulu tu Lias, Japang. Nayau, Bukit enggau Nyelang. Sida manuk sabung rudup lima iko ke dipeda orang kering nya nama iya. Nyadi sida tu meh ke selalu ngayau mulau ngagai menua orang kin kitu. Kenu ko. Orang tu jarang pulai ngapa enti munsuh enda ambih deh. Baka nya meh sida iya ke ngalahka rumah sida niang ibung tu. Semadi munsuh nyau ambih rari. Tu enti sida tu enda rari sida Indang, sida Legai, sida Jayan, Lubo enggau Jambi nya suba mati meh nya laban orang tu. Tang orang nya udah ngelari kediri. Engka tu ukai munsuh ke dulu suba. Kenu ko nya nama deh sida tu ke pulai ngagai langgau pemansuh udah sida tepeda ke lima iko nya ke ngering nya sida iya berandau bekeni ku gaya ngelaban nya. Kenu ko cherita, sida iya ke berandau ngembuan pengirau tang Junan seduai iya umpau enda ninga kerandau sida nya. Lain utai dikerandau ke seduai iya. Utai ke dikerandau seduai iya enti kitai ngempu menua tu tak diau ditu nya baru iya rindu aba peda pemanah rampa menua. Pia deh ko Junan enggau umpau utai ke dikerandau ke seduai lain sida bukai. Berandau bekeni ka gaya ka ngelaban munsuh ke ngering nya. Seduai iya berandau ka ngempu rampa menua-menua nya. Enti ulih enti ngempu nya nyamai amat diau dia. Pia deh ko nya. Nyadi nyu berunding enti kitai begulai bela pindah kitu. Nya baru iya pia ko seduai iya. Enda sebaka randau sida tu. Nya peda kita. Enggai nyadi deh randau enda sama baka nya. Kenu ku cherita, maya nya sida tu ke berandau enda sama baka nya, nyau ninga bala sida ke bukai tu. Apu. Jauh amat randau seduai tu, pia ku sida ke bukai. Orang berunding agi berunding ke bekeni ka ngelaban munsuh ke ngering ke peda kitai tadi. Seduai lalu berunding ka pindah kitu. Jauh amat nya. Pia deh ko sida ke bukai nya deh. Munsuh empai daleh bekeni ke ulih pindah kitu. Pia deh ko. Enda, pia deh ko Junan. Kami duai tu bekenang. Au enti tau pindah kitu nyamai amat. Diau ba menua tu. Peda kita rampa menua. Dep pelaba ke jelu mayuh meh ditu babi ikan. Endur bumai endur betanam nyamai menua tu. Pia deh ko Junan bejaku nyaut sida enda deh nya. Amat jauh amat unggal pia deh ko Umpau ga. Enti baka bala kitai setuju tak pindah kitu kitai. Leka ke menua kitai din. Nyadi awak ke anak teresak kitai aja ke tinggal din ila. Ni ke udah tak ulih ngidup diri. Dep pelaba nadai munsuh ngachau kin laban kitai nyudah nganjak kitu. Iya pama ngachau kin nyu mansa kitai tu ga. Pia dek ku Umpau. Amat unggal. Pia dek ku randau seduai nya. Peda kita. Orang lain randau seduai lain randau. Kenu ku cherita. Nyadi nama deh. Sida tu tadi agi berunding nganti hari ke malam nyadi rumah enda dabas pengerapit rumah laban kenu ko cherita enda ibuh dabas pengerapit rumah sigi temu rapit laban orang ke ngembuan rumah nya ngibun dia endang sigi udah dipeda pengering tadi sigi rapit rumah nya. Agi ga Junan enggau Umpau nadai berunding ke pengerapit rumah bekeni ke rumah rapit. Nadai meh seduai nya nangi. Ari nya kenu ko seduai lalu bejako enggau sida ke dia. Seduai pia deh ko orang tak berandau ke utai nyu jauh amai ke mua kin. Munsuh empai temu ulih enggau enda laban. Rumah enda temu kitai pengerapit enggau enda pia deh ko sida iya bejako enggau Junan enggau Umpau. Eeh. Enti rumah nya rapit ngelak ke kami duai iya ngerumpang kuta. Kita tau nganti ditu dulu. Pia deh ko Junan. Nyadi udah nyu nyamai ninga panyung ke nuai baru kita mansang. Pia deh ko Junan. Kenu ko cherita. Nyadi Junan tu bejaku munyi nya sida iya empai nyaut kenu ko.